Etu iman na dikhe ro camera ke. 200 paise. Etu kunba dise koile to. Hello guys. Welcome back to my channel. Again and again. Aji to bishi khushi la din ase. Etia to kile koile to kali to moi duina chuti ase, chuti. Iman kata kata hone wala. Kali moi duina chuti ase. Aji to kali Tuesday na. कल हम दोनों का छुट्टी है भाई। Aji Tuesday ase. हाँ? Aji Tuesday. हाँ, aji Monday. Tuesday dikha nai. 12:32 hoise bhai. Oh, sorry. Aji Tuesday ase. Aru kali morning bi Tuesday ase. Kali off ase. Wednesday. Mohan ite pura ase, aji mohan la off ase. Oi. Mohan etia chuti etia kora ase aru aji mohan la off ase. Pagla hoise ni la. Bishi khushi. Smile sai nai. Smile to piche bi. Mere iman na dikhe ro camera ke. Kala. Moro enjoy na dikhe. Time te kali tu thik homabo aro kapra bi thik dhola bole ase. Chuha eman dangor dangor ase yate. Chuha eman dangor ase ekta. Ki ghusise muk. Kapra thik dhola bole ase, kapra thik dholabo. Sabun bi ase na nai o? Sabun nai na? Hoi na to thik homabo. Aru bi uthibo, kam jabo. Aru aji to bahar te iman busy thaka nai. Moi ahise 1 baji para, khali duijon manu he na thakise. Hoi na? Achanak 9 baji adha ena para to manu buk koina aha to, wow. 12 baji te hi thakai thakai na dao aro banduk loi na khedai ase. Na khedai khedai na jai ase ekta. Diri olaise. Eku nohoi, aji ro diri olaise bole. Kali tu chuti ase re bhai. Chuti hai, chuti. To kali to chuti ase koise koile to ghor bhat khan bi ghore khabo lagibo. Sati aro Dimapur para sati kunba ahi ase. Tai para ki ki khabole anibo pare? Man. Kini na. Nagaland la saman khan anibo pare tai. To olop khushi, olop na bishi khushi. Sabo. Etia to aro moike aji to chips paise. 200 kot jai jaise? Oh, 200 to nai hoile bi 200 la khuchara to ase. Mane etu Sprite aru etu Maggi khan kinise to. Oi. Etu chips 200 paise. Etu kunba dise koile to. Etu ekta Nepali, puisa giri jaise. Nepali manu thakise. Tai para dise, tai Dimapur la ase koina. Dimapur te thake koina. Aji to kali khabole Maggi and noodles khan banai khabole hoi jaise. Thik ase. Kali to vlog nai hobo de, kile koile kali to chuti ase, kote bi na bera. Dit pro mabo kapra sara zik zik dao thla. Good night. Bye bye. Acha.